Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Nairalyn Felicia. Felicia. E título pa nos meditashon di awe ta, Ta un bendishon. I e Palabra di Dios pa awe ta wòrdu hañá den e buki di Hebreonan kapítulo dies, vèrsikulonan 24 i 25. I laga nos konsiderá kon pa stimulá otro pa stima i pa hasi bon obra. I no laga di asistí na nos mes reunionnan, manera ta kustumber di algun, ma enkurashá otro, i muchu mas ainda ora ku boso ta mira ku e dia ta yegando serka. Despues di un siman yená ku strès i hopi bezig òf hopi okupá, lo ta hopi dushi pa pasa algun oranan dushi na iglesia huntu ku bo rumannan. E ta laga bo sinti refreská, relahá meimei di bo rumannan. Ta dushi pa tin otro kreyentenan rondó di bo pa kompartí i pa adorá Dios huntu den un atmósfera di amor di Dios. Pero, lamentablemente, no ta tur famianan di iglesia ta amoroso i kariñoso. Pa motibu di e falta di amor aki, hopi ta skohe pa no bai iglesia mas. Nan lo sinti ku nan por adorá Dios na nan mes kas i ku nan no tin mester di bai iglesia pa adorá Dios. Anto mi ke bisa bo ku pa bèrdat ku esaki por zona, loke tambe ta bèrdat ta ku Diabel ta usa e oportunidatnan aki pa distansiá bo poko poko for di Dios. E ta plan di e enemigu pa separá bo for di iglesia i mas ku klaro separá bo finalmente for di Dios kompletamente. E enemigu ta kousa problema i divishon meimei di e yunan di Dios i hopi bia nos ta laga Diabel gana loke ku e ke. Pero awe, Palabra di Dios ta kurashá bo pa no keda sin bai bo iglesia, pero enkurashá otro, muchu mas ainda ora ku nos ta mira ku e dia ta yegando serka. Skohe awe pa tin un otro espektativa pa ku iglesia. En bes di bai iglesia ku e espektativa pa abo risibí bendishon, Bai iglesia determiná ku abo lo ta un bendishon den bida di otro i lo bo ta sigur ku lo bo sali e dia ei for di iglesia yená te basha over ku e goso di Señor, e goso di ta un bendishon, i esei ta bo fortalesa. P'esei nunka no stòp di bai iglesia. Sea enkurashá awe, laga nos resa. Tata Santu, bendishoná tur ku a skucha e deboshon aki, i si tin algun ku a deskurashá pa kualke motibu i nan no ta bishitando bo iglesia mas, mi ta pidi bo awe pa yuda nan i duna nan forsa pa nan por disidí di bai bo kas i pa ta un bendishon den bo servisio pa otronan. Bendishonando otro, nan lo ta un bendishon pa nan mes. Danki, Señor. Nos ta gradisí bo den e nòmber di Hesus. Amen.